Patturu turu ju ju, good evening. Mui iccha ei video an through di mui hoyekkan loiya amar Arunachalor bap bhei ma bon unore mui hobar sang. Just bodri noi, mui amar hi hom MLA worker Ranjan tumi ekkan sidi biyo, heliar tarar ekkan meeting gotton, ektai, sei meeting referendum rally te, sei meeting or mui kishuta jobab Ranjanore ek prokar jobab dibete mui baddo oine ei video through di mui janangor. Tarpor mor hoda olode, heliya tarar je meeting dagodon, ei jabot do already je Arunachalor amar Chakmar je issue ek mas dhuri soler, already onek iya harap guri feliyon. Already tara ekkan je Chakmar je land survey hoda soler, se land survey porjonto tara onek iya guri Chakma unore hoi hai bole bole guri feliyon tara. Te even tara se bepare, land survey issue loine bepare je ekkan sigon, ekkan simple hoda amar Honorable Home Minister Arunachalor Mama Natungor statement porjonto tara buji no paron. Te tara edikke guri ei manuj Chakma somaj judi lead gora oi, ei je ei level-or leader unoi, te ama Chakma somaj kiri baji thebar? Tara se jinissan statement an bujibatte bine hakke EAC idu jar, hakke DC idu lungodon noi. Te sen porjonto buji no parle ei manuj ami Chakma unore hingiri lead guribak? Senette mui hongor hudum sa ei Chakma au tarar meeting-ot jene je tara okusol kormor ami bagidari oi pattok noi, sera sep sittun durot tara meeting-ot jadon noi. Sida mui simple mo torobottun hoi dongor. Tarpor ditiyo number, sunongotte tara dialogue, dialogue, dialogue-or hoda hodon. Dialogue hallo guriba, suna jatte ki AAPSU loi iya guribatte jadon. Te amar statement same, ami 2023-ot je Honorable Chief Minister Pema Khandu je hodani hoye, amar iya Chakma Hajongor bepare, te amar Chakma Hajongor somossa resolve guri diye saide, hondikke resolve gorte sai, amar Chakmagun iya relocate guri outside of the state. Ittun tabone resolve gorte siye sida te hono ekkan sobat te iya hoye. Te haje ami immediately tar statement-or utte ami condemn gocche, 2023-ot condemn gurine ami hoye de ami sidik guri Chakma, amiyo sei ami dialogue, kintu dialogue ami Chakmagun bare negele negele Arunachalottun negele dinedi ami sidikke ami iya resolution no sei. Amar Arunachalode amar Chakma within Arunachal ole ami sei. Ami demand gocchi de tar statement jotokkon porjonto te withdraw no gore ami hono Chakma tar iya dialogue-ot no bujibo. Te iyene mor message bekkuno idu aro ekbar mui patturu turu.